Dai ni na ahkying aten hta anhte kanu kawa ni law law gaw myit su ai kashu kasha ni hpe anhte ra ga ai, rai timung, anhte kashu kasha ni myit n su ai. Hpa majaw ta? Dai gaw anhte kashu kasha ni hpe myit su wa hkra, anhte hpa baw galaw ra a ta? Mungga hpe ngai hte rau sha matut na ngut kre hkra n-gun jawm la ga, ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga. Jang dai ni na ahkying aten hta e anhte kanu kawa ni law law gaw, anhte kashu kasha ni myit su na hpe ra ai. Anhte kashu kasha ni Karai Kasang hpe tsawra let, Karai lam hta ap nawng daw jau nna, kanu kawa ga madat ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, myit su ai kashu kasha ni hpe, anhte kanu kawa ni grai ra ai. Rai timung, manghkang gaw anhte a kashu kasha ni myit n su hkraw ai. Ning rai aten hta anhte kanu kawa ni gaw hpa hpe tsun chye a ta ngu shaloi, anhte law malawng gaw ning nga chye ai, kaba wa yang myit su wa na re nga na anhte tsun chye ga ai, n-gun la chye ga ai. Rai timung, anhte na kashu kasha ni kaba wa timung myit n su ai ni law law nga ai. Jang gaw anhte hpa baw ra a ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga re. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni myit su myit kup wa na matu gaw, nang gade ram sharin u, na a atsam htum hkra sharin u, nang tang du hkra myit su na n re. Dai ni anhte grai shakut ai, anhte kasha ni hpe kaja wa na matu, hkrak wa na matu, anhte grai shakut na re. Rai timung, na a atsam hte sha nang shakut taw ai nga jang, tang du na n re ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw ning nga tsun ai, anhte Chyum ga daw mi hpe jawm madat hkam la ga. 119 lang na 7 kungdawn kaji 130 hta ning nga tsun ai. Na a mungga hpe hpaw dan yang, nhtoi htoi wa nna, myit n su ai ni hpe kungbran wa shangun mu ai. Ga baw gu na gaw, mungga hpe hpaw dan yang, ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun jawm la ga. Jang gaw, nang anhte hpe mungga gaw tsun ai gaw, na a mungga hpe hpaw dan yang, anhte a kashu kasha ni hpe e myit su shangun mayu ai rai yang, na a mungga ngu ai, Karai Kasang a mungga hpe anhte hpaw dan ra ai. Hpaw dan ra ai ngu gaw hpa ta ngu she, sharin ya ra ai, ndai mungga hpe shanhte lu la hkra, anhte woi awn ai ni, kanu kawa ni, ndai hpe jaw ra ai, sharin ya ra ai. Karai Kasang a mungga hta sha n rai yang, anhte a kasha ni kaba magang dam magang rai na ra ai. Dai gaw, dai ni mungkan pinra hta yu ai shaloi, anhte kashu kasha ni law law wa kap mara rai na asak hkrung ai, myit n su ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, ning rai kashu kasha ni law wa ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte a kashu kasha ni hpe, dai ni woi awn nga ai ni, kanu kawa ni, Karai Kasang a mungga hte n sharin ai shaloi, anhte kashu kasha ni gaw mungga ninghtoi n du la ai shaloi gaw, ningsin hkrun lam hta sha shanhte hkawm taw nga ai majaw, shanhte hpa byin ai, hpa rai wa na, kaning rai taw nga ai ngu hpe, tinang a prat hpe tinang n mu mat ai majaw re. Dai gaw mungga hpe chye wa shaloi, mungga hpe na wa shaloi, mungga hte sharin ai shaloi gaw, anhte na asak aprat hkrun lam hpe ndai mungga hta yawng anhte a baw rai mu lu ai, chye lu ai. Majaw anhte na asak aprat hkrun lam hpe ndai mungga ninghtoi hte rau anhte mu dat ai shaloi, gara hku asak hkrung ra na ngu hpe ndai mungga gaw anhte hpe sharin wa na ra ai. Kaning rai ra na ngu hpe ndai mungga gaw anhte hpe sharin ya na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa baw n-gun jaw mayu ta ngu shaloi gaw, anhte a kashu kasha ni hpe e, na a atsam hte tsep kawp hkum sharin, nang ga htum hkra tsun u, na a kasha ni myit su wa na n re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte rau nang sharin ai rai yang, na a kasha ni myit su wa na ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra let, mungga hta asak hkrung ai kashu kasha ni rai wa na ra ai. Dai majaw, ahkyak ai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, sharin achyin ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte rau sharin achyin na matu grai ahkyak ai ngu na, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe e n-gun jaw mayu re. Dai ni ndai mungga rau sha n rai yang, mungga ninghtoi hpe sha anhte n jaw yang, anhte a kashu kasha ni gaw ningsin hkrun lam kaw sha hkawm taw na ra ai. Ndai ningsin hkrun lam kaw hkawm taw ai aten hta, shanhte hpa hpe mung n mu ai. Hpa hpe mung n mu ai re majaw, shanhte kam ai hku asak hkrung ai, shanhte kam ai hku nga ai. Karai Kasang hpe mung shanhte paw rai n mu ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe mung shanhte n mu ai. Kanu kawa a tsawra myit hpe mung shanhte ni n mu mat na ra ai. Hpa majaw, ningsin hkrun lam kaw sha hkawm taw nga ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte hpa baw jaw ra ai ta ngu shaloi, na a mungga ngu ai Karai Kasang a mungga hpe anhte hpaw dan ra ai, shanhte hpe ndai ninghtoi hpe jaw ra ai. Dai majaw mungga hta tsun ai, na a mungga hpe hpaw dan yang, nhtoi htoi wa nna, Karai Kasang a mungga hte rau n rai yang, shanhte na asak hkrun lam ni gaw nsin sin taw na sha re ai. Karai Kasang a mungga hpe hpaw dan ai shaloi gaw, shanhte na asak hkrun lam ni hta ninghtoi htoi wa ai. Nhtoi htoi wa ai shaloi, shanhte na asak hkrun lam hpa baw ra nga ai, gara hku asak hkrung ra ai, gara gaw lam kaja re ai, gara gaw n kaja ai re ai ngu hpe nhtoi htoi wa ai shaloi mu na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta pyi naw gaw, anhte nsin hte nhtoi kaw hkawm sa yang, gara wa grau manu ai, gara wa grau hkrak ai. Nhtoi kata kaw anhte hkawm yang she, lam kaja hpe mu na re. Nhtoi n lawm ai sha, nsin kata kaw sha anhte hkawm ai nga jang gaw, lam dam na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni hpa majaw lam dam taw ai? Anhte a makau grup yin hta, dai ni anhte a kashu kasha ni hpa majaw lam dam taw ai? N kaja ai lam de hpa majaw du taw ai? Manghkang gaw mungga ninghtoi n lu ai majaw re. Dai majaw, dai ni anhte hta hpa baw ra ai? Ndai ninghtoi hpe jaw ra ai, ndai ninghtoi hpe anhte hpaw dan ra. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte hpa baw ni sha anhte hpaw dan taw nga ai? Anhte kaji ai ahkying aten hta, nang hpa baw madun ai, nang hpa baw galaw dan ai? Dai ni ndai mungga hpe nang madun ai rai yang, ndai mungga hte nang woi awn ai rai yang, na a kashu kasha ni myit n su na hkum tsang, kanu kawa hpe n tsawra na hkum tsang. Hpa majaw, kanu kawa hpe tsawra ra ai lam ndai mungga hta yawng tsun da ngut chyalu re ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra na lam ndai mungga gaw yawng tsun da chyalu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hte rau anhte a kashu kasha ni hpe galoi mung sharin achyin ya na matu re ai. Nambat langai, dai ni anhte, anhte a kashu kasha ni hpe myit su shangun mayu rai yang, anhte a kashu kasha ni a matu anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ga. Nambat lahkawng hta, anhte a kashu kasha ni hpe sharin shaga ai ahkying aten hta, na a atsam hkoi n re ai sha, na a machye machyang hte n re ai sha, Karai Kasang a mungga hte sha sharin u. Na a kashu kasha ni nang shadu da ai hta grau nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shanat shadawng ai ni rai wa na ra ai. Dai majaw, anhte hta ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, mungga re ai. Ndai mungga n lawm yang, anhte na asak hkrun lam yawng hkra hte gaw lam dam ma na, kashu kasha ni sha n rai, kanu kawa ni du hkra lam dam. Dai ni anhte a makau grup yin hta hten za ai ni hpa majaw law wa ai, n hkru n hkra re ai lam ni hpa majaw law wa ai, dai ni mungga hte rau n re ai majaw re. Anhte a Hkristan dinghku ni hta rai timung, Hkristan dinghku nga ai rai timung, mungga hte rau n gaw gap ai shaloi, n hkru ai dinghku ni sha rai mat wa ai. Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai dinghku ni sha byin chye wa ai. Dai majaw, kaji ma rai rai, kaba ai ma rai rai, anhte yawng hta ra ai gaw Karai Kasang a mungga re ai. Anhte kashu kasha ni lam n dam na matu mung, nang mungga ninghtoi ndai hpe jaw ra ai. Mungga ninghtoi hpe nang n jaw ai nga yang, na a kashu kasha ni gaw ningsin mungkan hta asak hkrung nga ai re majaw, dai ningsin a ka-up ai kata hta nga taw re majaw, lam dam chyalu sha re ai. Dai majaw, dai ni ndai mungkan ningsin hta na a kashu kasha ni hpe, anhte a makau grup yin hpe, anhte a gindagu dum nta masha ni hpe, mungga ninghtoi hpe anhte jaw ra nga ai, ngu hpe dai ni mungga hte rau n-gun jaw mayu re. Matut na sha e, 119 lang na Shakawn Kungdawn kaji 105 hta hpa bai tsun ai ta ngu shaloi, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw da, pyengdin re ai. Anhte hpe nhtoi jaw ai re, nhtoi jaw ai re. Dai majaw, nhtoi dai hpe lu la ra, anhte yawng hkra hte, dai nhtoi n lu ai nga jang, anhte gade ram ma shakut ai rai timung, tinang a atsam hte sharin shaga ai rai timung, lam dam na sha re. Dai majaw, pyengdin ngu ai mungga nhtoi anhte hta ra ai re. Matut na mung dai mungga gaw hpa baw re ta ngu shaloi, nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Nye a hkrun lam a nhtoi re. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hte hpawt n-gun jaw mayu ai. Na a atsam hte sep kawp hkum sharin, Karai Kasang a mungga hpe sha nang hpaw da nu, Karai Kasang a mungga hpe sha nang shanhte hpe madun u, Karai Kasang a mungga rau sha shanhte hpe tsun shaga u, sharin u, na a dinghku hta laklai ai galai shai lam byin wa na ra ai. Myit n su ai kasha ni a matu, dai ni anhte kanu kawa ni grai myit ru ra ai re. Dai majaw, anhte hpa baw galaw na, nye kasha e myit su shanu law ngu na tsun taw na hta, nye kasha hpe myit su shangun lu ai kadai rai ta? Ndai hpe anhte mahtai tam ra ai. Anhte a kashu kasha ni hpe, anhte na asak hkrun lam hpe e myit su shangun ai gaw, Karai Kasang a mungga re ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hpe sha anhte matut nna madung da ga, mungga hte rau sha anhte a kashu kasha ni hpe matut na sharin ga, na a kashu kasha ni, nye a kashu kasha ni, anhte Hkristan kashu kasha ni, teng sha myit su wa na ra ai. Karai Kasang hpe tsawra wa na ra ai. Kanu kawa hpe hkungga la ra, tsawra chye wa na ra ai. N rai jang gaw, nang gade ma sharin yang sharin u ga, nang hpe bai nhtang tai na ni hkrai rai wa na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni ndai mungga gaw ahkyak ai re ai. Na a dinghku hta ndai mungga n nga n mai re. Na a kashu kasha ni hpe kaba wa yang lam n dam u ga, ndai mungga hte matut na anhte sharin ga, ndai mungga hte rau anhte matut na lam madun ga, ndai mungga hpe anhte hpaw dan ga, shanhte hpe madun ga, shanhte hpe ya ga. Dai mungga ngu ai Yesu hte rau sha n rai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam yawng mahkra hte gaw lam dam mat wa na ra ai. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam, lam n dam u ga, lam kaja hta hkawm lu u ga, tengman ai lam hta hkawm lu u ga, dai mungga pyengdin nhtoi hpe, anhte kashu kasha ni hpe, anhte galoi mung jahtoi ya ga, anhte galoi mung ndai mungga nhtoi hpe madun ga, ndai mungga nhtoi hpe sha anhte hpaw dan nga ga, ngu na e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe e, mungga kadun mi hte ntram yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, kaja wa dai mungga kaw rawng ai nhtoi hpe lu la nna, yawng hkra hte gaw tengman ai, mai kaja ai, Karai Kasang ra sharawng ai, dai hkrun lam hta e anhte hkawm sa asak hkrung lu ai ni rai nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.